imelistä päivä. Me olemme, niin kuin ajattelin, on tullut uusi aasta, juudi kalendri järgi, se on se Jumala reastus, millega Jumal reastab neid aastaid ja aegu 5875 vist oli. Ja isame täname, et me võime tõesti öelda, et siin me seisame. Issand on meie valgus ja meie pääste, mida ma peaksin kartma. Ta on jätnud mulle oma sõna, ta on jätnud ka mitte ainult sõna, vaid ka selle, et me võime toetuda tema peale. Nii, ja täna me kuulutame seda päeva, et see on see päev, mille kohta Issand ütleb, pärast seda aga sünnib see. Nii et me võime täna öelda, et meil olid teatud ajad siin, teatud olukorrad, aga pärast neid päevi sünnib hoopis see, mida Jumal ütleb. Nii et see sünnib, sellepärast ma ütlen, see on minu piibel. See on minu piibel. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma olen. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman. Ma oman. Ma suudan seda, mis selles on öeldud. Ma suudan. Suudan. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadus on valmis. Mu teadus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatud, muutumatud, igavesti elavad seemed. Jumala sõna. Ja see muudab minu elu. Ja see muudab minu elu. Igavesti. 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 Jeesuse Kristuse nimel. Ja Lili tuleb, loeb meile Jumala sõna ja olgu see õnnistuseks. Tõstame ta sõna usse. Tere õnnistatud pühapäeval, loen psalmi 145. Ma tõstan sind kõrgeks, mu Jumal, sa kuningas. Ja ma tänan su nime ikka ja igavesti. Iga päev ma tänan sind ja kiidan su nime ikka ja igavesti. Suur on Issand ja kõrgeks kiidetav, tema suurus on uurimatu. Rahvapõlv ülistab rahvapõlvele sinu tegusid ja nad kuulutavad sinu suurt vägevust. Sinu võimsuse toredat hiilgust ja su imeasju tahan ma meeles mõlgutada. Sinu kardetavast jõust räägitagu ja ma jutustan sinu suurtest töödest. Su suure headuse mälestust kuulutatagu ja su õiguse üle hõisatagu. Armuline ja halastaja on Issand, pika meelega ja rikas helduselt. Hea on Issand kõigile ja tema halastus on üle kõigi tema tegude. Sind ülistavad Issand kõik sinu teod ja su vagad tänavad sind. Nemad kõnelevad sinu riigi auhiilgusest ja nad räägivad su vägevusest, et teada anda inimlastele tema vägevust ja tema riigi auhiilguse ilu. Sinu riik on kõige ajastute riik. Ja sinu valitsus kestab rahvapõlvest rahvapõlve. Issand toetab kõiki, kes on langemas, ja tema tõstab püsti kõik, kes on küüru vajutatud. Kõikide silmad ootavad sind, ja sina annad neile nende roa omal ajal. Sina avad oma käe ja täidad kõik, mis elab hea meelega. Õige on Issand kõigil oma teedel ja väga kõigis oma tegudes. Issand on ligi kõigile, kes teda appi hüüavad, kõigile, kes teda tões appi hüüavad. Tema teeb nende meele järgi, kes teda kardavad, ja ta kuuleb nende kisendamist ning aitab neid. Issand hoiab kõiki, kes teda armastavad, ja hävitab kõik kõelad. Issanda kiitust rääkigu mu suu, ja kõik liha antku tänu tema pühale nimele, ikka ja igavesti. Aamen. Aamen. See oli Jumala sõna. Ja kui Jumala sõna ütleb, et ta aitab meid ikka alati, ta on meiega, ta tunneb inimlapsi, nii et täna me võime, mina võin täna tõdeda seda, et kui ma vaatan, mis siin ümberringi sünnib, siis mulle näib, et inimesed peavad endast väga palju. Nad peavad, et nemad on maailma muna, nemad teevad, nemad otsustavad, nemad mõtlevad. Just sõike tunne, nagu ära on unustatud Jumal. Täiesti. Nad arvavad, et nemad on need kõige vägevamad, kõige jõulisemad. Ja tegelikult ei ole nii.
tegelikult valitseb Jeesus, sest tema on maksnud ristil hinna. Tegelikult on Jumala kuningriik, mis valitseb. Ja et huvitav on see, et kui tahan täna kummutada ühe tõe, mida ma olen ise väga pidanud isegi, aga kuna vaata kõik need kirjad, mida meil on tõlgitud piiblis, nende kirjadega kaasneb üks niisugune huvitav fakt. Nad on tõlgitud, nad on meieni jõudnud, mõtle, missuguse pika aja nad on läbinud. Ja ma mõtlen vahest, kui keegi ütleb, et tegelikult Jumala sõnas on kirjutatud, siis väga tihti on seda käsikirja muudetud. Just ilmneb see keskajal, kui mungad kirjutasid seda ümber ja muidugi hiljem juba trükiti, aga oli aeg, kus väga palju muudeti ka teatud sõnu. Öeldakse, tähendab, ma praegu enam ei mäleta seda heebrea keelt või seda algkeelt, aga ma tean seda, et mina olen väga palju kasutanud seda, et see sinane sugu ei lähe välja muidu kui palve ja paastuga, aga seda ei pidavad algkeeles üldse olema. Nii siis, järgmine asi, millega ennast õigeks teha, sest ma olen tõesti tean, et ma olen paastunud ja ma olen seda kirjakohta lugenud, nagu ütleme siis just kui niisugust asja, millega, et vaat seda ma teen ka, eks ole. Aga tegelikult algkeeles me ei saa Jumalat panna ei ohja ega ohjata oma mingite tegudega. Aga paastul on Jumala sõnas oma kindel koht. Ja sellel on, me ei saa öelda, et selle nagu öeldakse, me jätame nüüd välja, sest tead, see ei toimigi, seal algkirjas ei ole. Algkirjas, algtekstis ei pidavad olema ka seda kohta, kus ta ütleb, et mees ja naine olgu koos ja siis mees mingu korraks paastu ja palves nagu palve Jumala sõna juurde siis jälle kokku. Aga tegelikult seda ei pidavad olema. Ma ei tea, miks see on muudetud, aga ma küsin täna, kas see muudab sinu usku, kui seda nüüd teada said? Eks ju, tegelikult ju ei muuda. Ja et me räägime, meile tuleb algkeelest mingid asjad ja kuskilt on keegi muutunud, aga teate, Jumal valva. Need ei ole mingid niisugused sisulised asjad, et ossa poistu, me panime ikka täiega puusse. Kujutate, me isegi paastusime. Aga tead, ma ütlen sulle, paastul on oma kindel. Ta on niisugune, kuidas ma ütleks selle kohta, ta on niisugune nagu... ütleme, et ta on kristliku kultuuri või selle Jumala sõna see osa, mis ei ole üldse piiblist, see on olemas, tal on oma koht. Ja mina olen tõdenud väga suurt muutuste väge igakord kaasas pärast seda, kui on paastutud. Nii, aga kui ma täna tõstatasin üles seda, et pärast seda sünnib see, mis Jeesus on tõotanud ja rääkinud. Kes selle üle üldse valvata saab, kui isegi vaata sõnu muudetakse, eks ju? Kes siis saab valvata, et see, mille kohta Jumala sõnas on öeldud, tuleb selline päev, siis tehakse seda, öeldakse lausa, et kuulutatakse selliseid imetegusid, mida isegi Jeesus ajal ei tehta. Neid pole veel piiblist kirja, see on täpselt piibli kirjakoht ja see on alttekstis olemas. Raudselt tean. Et saad aru, et tehakse neid asju, saavad sündima Jeesuse teise tulekuga, mida pole veel varem juhtunud. Nii siis, et kui me mõtleme seda, et me oleme hästi vanad ja kogenud kristlased ja nüüd Jumal ainult meid kasutab, no see on tore illusioon, aga see ei muuda seda, et ta ehitab preestrite. Tähendab, need, kes on Jumala kuningriigis, ikkagi selle Jumala poolt kutsutud. Tead, meid on kutsutud sellesse paika. Meil on vastutus selle paikkonna ees. Meid on siia kutsutud vaimus valitsema. Tead, apostlite peal seisab kogudus. Kui kuskil on kogudus, siis tegelikult see on meie valitsuspositsioon. Teate, kust pärineb niisugune, nagu me ütleme, Jeesuse Kristuse nimel me palvetame, eks ole? Noh, mina pole seda oma tarkusest nüüd küll välja imenud pliiatsist, aga kuulen mõnda tarka inimest siit ja sealt ja teoloogi igasuguseid ja nad ütlevad, et see olevad päritud ikkagi Rooma kultuurist, kui nad roomlased läksid ja vallutasid teatud koha, teatud maakonna või mingi siuke, siis ta oli nagu ära vallutatud, aga nüüd tuli minna.
nagu sinna selle paikkonna juhtide poole öelda, vaat Rooma kuningriigi nimel või mitte kuningriigi, Rooma riigi nimel, see kuulub nüüd meile. Täpselt samamoodi me võime öelda Jeesuse Kristuse nimel, kui me teeme midagi. See ei ole meie endi vägi. Isegi apostlid ütlesid seda. Mis te arvate, et me tegime selle oma väest või? Kui inimesed tulid küsima. Eks? Kuidas tema Peetrus ütles mulle, mulle ikka meeldib see, Peetrus ütleb selle kohta, ma ei ole mitte keegi. No, meil on üks nali siin koguduses, kuidas ühes niukses, ma ei oska öelda üsnaga vanemas koguduses, kus olid vanemad prouvad ja siis keegi hakkas midagi ütlema, et ei, mina ei ole mitte keegi, ma olen ainult tuhk ja põrm. No, sa oledki tegelikult põrmust, oled sa võetud ükskord, sa sinna põrmu tagasi lähed. Aga see ei muuda seda asjaolu, et sa oled praegu siin maa peal ja sa ja Paulus, ma arvan, et mõistis ära ühe selle asja, et me kõik arvame, et meie oleme nüüd saanud Jumala käest väe. Ja nüüd ma kummutan selle täna ja ma panen selle pärast tagasi sinna. Ma nii väga loodan, et te mõistate, mida ma selle ajal. Paulus ütles, et ma pole mitte keegi. Mis siis meie arvame? Meie arvame, et meil on antud tohutu suur võimas vägi ja imestame. Vägi on kuskil kaduma saanud. Kus ta kaduma saanud? Kui mina loen apostlite tegusid, ma ei näe, et sellised asjad sünniksid. Võibolla kuskil teada üksikutes kohtades äkki ilmneb. Ei ole nii nagu siis massiliselt kogu aeg sündis. Aga tead, ma arvan, et Jumal ei ole niisugune kerglane. Kui me arvame, mõni inimene tuleb korra, ma olen oma koguduse inimestele vahest öelnud ja teile ka, et kuulete, kas te kuulate seda, kuulasite selle ära, et siis me teeme sealt edasi. Et siis me saame jätkata. Oi ei ole, oi ei tulnud meelde, oi, aga kujutate, et see olen ainult mina, Maarikaks ole, kes ütles mingi ülesande. Aga kujutate, kui Jeesus ütleb teile. Taate, ma tõestan teile, et Jumala inimesed ka sel ajal ei kuulanud isegi Jeesust. Ta alustas oma teenistust, see on Johannese teine peatükk. Läheme Johannese, meil on Jumala sõna, see on nii tore, et me võime minna sinna. Johannese teine peatükk ja seal algab niuke huvitavate sõnadega see, kohe ma natuke lehitsen. Nii, teine peatükk. Ja siin on kohe ilus pealkiri, Jeesus teeb esimese imeteo. No tead, Jeesus on nii tuntud, aga teda ei pea siis kuulama, eks ole. Aga no, mina ei ole ka tegelikult, noh, mis ma siis ikka nii väga, et mind peab nüüd kuulama, ega mina pole kõige tähtsam. On palju tähtsamaid inimesi, noh, ütleme, kas või siin võrdleme nagu maailma mastaabis, siis oi, meil on riigijuhid, keda tuleb kuulata ja mida kõike tuleb kuulata. Aga siin algab lause. Äkki huvitavalt ja kolmandal päeval olid pulmad Galilea Kaanas ja Jeesuse ema oli seal. Tähendab, kus need esimesed kaks päeva siis kadusid? Mis nad siis tegid? Hakatakse rääkima kolmandast päevast. Ka Jeesus ja jüngrid kutsutud pulma. Tähendab, oli hakatakse olukorda rääkima alles kolmandast päevast. Kaks päeva nad on juba seal pulmas olnud. Ja kui veinist tuli puutus, ütles Jeesuse ema talle, neil ei ole enam veini. Jeesus kohe vastas. Mina olen kogu aeg seda mõelnud hoopis teisiti. Ja kui veinist tuli puutus, ütles Jeesuse ema talle, neil ei ole enam veini. Ja ma mõtlen, kuidas see Jeesus niimoodi oma emale nähvas? See ei ole minu asi, et neil veini ei ole umbes, ütles nii vähe. Jeesus ütles talle, mis sul on minuga asja naine, minu tund ei ole veel tulnud. Eesti keeles piiblis on, ma lugesin mitmeid neid teisi, ta ütleb niimoodi, et ühesõnaga, et see, et nad, neil vein ei ole minu probleem või noh, minu süü. Ja tegelikult nüüd, kes seda algteksti nüüd uuris, mida ma kuulasin, siis ta ütleb niimoodi, et seal oli Jeesus juba kolmas päev kohal ja ta ütles neile, kui neil vein ei olnud, pange nõud täis. Ja nüüd, kui Jeesuse ema tuli ütlema, kuule, neil ei ole veini, siis Jeesus ütles, et kuule, tead, see ei ole üldse minu probleem. Mis on sul minuga asja naine? Eks? Nii, kui nemad mind ei kuule, siis nemad mind ei kuule. Aga tegelikult järgnes see, et Jeesus ema sai aru, ütles teenijatele,
mida iganes tema teile ütleb, seda tehke. Tähendab, Jeesus tõenäoliselt ütles neile veel korra seda. Ja siis nad alles kuulasid. Nii, teate, kui sageli meie inimesed ei kuula, mis Jumal meile ütleb teha. Mõned asjad on väga rasked, mida tuleb teha, ma täitsa saan aru. See, mida Mooses eelmine kord ma jagasin teiega sõna, et kui Mooses, kes oli elanud ju samas Faarao kojas, seal perekonnas, kui ta oli olnud vahepeal juba 80-aastaseks saanud ja nüüd Jumal ütleb, mine nüüd sinna. Kui Jumal annab meile ülesande, ütleb, nii Lea, lähed sinna bussipeatusesse, iga üks, kes bussipealt maha tuleb, noh, ma ei tea, mis iganes käsid teha. Nii, ei tea, kas see oli Jumalast, ei tea, kas ma peaks tegema, ei tea, kelle käest veel nõu küsida. Tead, ma ütlen sulle, meil on ainuke issand, on tema, kelle käest me nõu küsime. Tema on ka koguduse juht. Ma mäletan kord, kui tuli minule see tarkus, kui ma ohkisin, noh, ohkisin nagu Jumala, see on otses mõttes ohkisin. Oma selles, et ma ei pidanud ennast nii vägevaks, ega ei, noh, praegugi, noh, aga... Võibolla praegu on nagu rohkem julgust või niisugust, noh, eks ole õpitud ka just sõna. Ja siis ta ütles mulle, a mis sina muretsed? Mina olen koguduse pea. Tead sa, kui suure koorma see mu pealt ära võttis. Tema on koguduse pea, aga tegelikult ma peaksin ka vahest küsima ka teges. Kuule, mida? Kas see järgmine projekt, mida me teeme, kas see on sinu? Aga vaat, me tunnetame nagu siin siuke tunne, teatud asjad, jaa, see on küll õige asi teha. Küllab Jumala vaim meid juhib ikka. Ei ole me mingid niuks selles mõttes, et no nüüd on üks punt ohmusid koos, kellele, nii kui öeldakse, peab kõvasti asjad, aga ma usun, et meie sees ongi see püha vaim, mis meid juhib. Ja kui üks vahel kuskile, vaata kui huvitav, aga üks äkki pani korraks mööda niimoodi poole lausega, pani kuskit mööda, siis teine korrige, vaat see ongi koguduse ühtsus. Kogudus, okei, mingi asi kuskit läks ja kujutad ette, siis Jeesuse ema ei läinud ju lihtsalt nagu lambist, et äkki õnnestub, et Jeesus veel midagi korra ütleb teile. Eks, ma arvan, et see probleem oli, kestis ja Jeesus ikkagi läks neile, ma arvan, veel korra ütlema. Ja siis tehti, nii et see oli kolmas päev, kui see pulm juba kestis. On ju huvitav fakt, eks ole, minu jaoks oli küll väga huvitav. Minu jaoks on see alati olnud küsimärgiga, sest umbes niimoodi, nagu Jeesus üle olevalt suhtub oma emasse, aga ma arvan, mitte emasse, vaid sellesse, et ta teadis, et ta oli juba korra öelnud, pange vee nõud täis või pange nõud vett täis, et siis, aga nad ei usaldanud teda. Nüüd. Kui meie täna siin kõnnime, siis me ütleme, et kus ma olen siin palvekoosolekul ja kui meil kolm kogudust olid koos, siis me palvetasime ja siis ma olen leidnud ühe sõna, ma usun, et teid kõik juba seda teate, aga me võtame lahti Efeslaste kiri ja võtame sealt päris algusest lahti, esimene peatükk. Ja ma tahan lukeda täna just kõigepealt selle Efesuse 1.17. Ja meie issanda Jeesuse Kristuse Jumal, kirkuse isa, teile antakse tarkuse ilmutuse vaimu teda ära tundmisel. Saad aru, me tunneme ära oma Jeesuse ja meile antakse seda tarkuse ilmutuse vaimu tema ära tundmisel. Me tunneme ta ära, meil südant isegi valgustatakse, vaat mina ei ole kunagi, noh, ma ei tea, operatsioone on arstid teinud, et kunagi ei ole keegi avastanud, et südamel on silmad, eks ole ju? Noh, nii et kuskil on nii täiuslikud südamed, neil on silmad ka, aga vaata vahest on meil, me ütleme, me näeme südamega, me tunneme südamega, eks ju? Noh, see on täpselt selline, et valgustada teie südame silmi, mitte niuke silmakirjalik, et oi, räägi nüüd õigeid sõnu, ütle nüüd õigeid asjaks ole, vaid et see on su südames, isegi kui sa kahtled, siis päris südamest, Jumalaga saab kõiki asju rääkida tõeliselt päris südames ja kui ütleme, sõna ütleb ja pärast see sünnib, tead, et Jeesus tuleb varsti tagasi, ta tuleb tagasi maa peale, ta tuleb oma kogudusel järele, aga ennem seda tuleb teine lõikuse ülesvõtmine, paljud tulevad Jumala juurde,
praegu tundub, et pole asjast krabinatki mitte. On ju? No võibolla ikka natuke onneks, sest meie ei tunne ennast üldse praegu kogudusena. Me kohe teame, et me teeme õiget asja. Me tuleme kokku, palvetame, võitame selle paigast, kas me oleme juba nii vilunud õpilased, et me teame, meil on vastutus, meil on ju piibel. Meil on ju piibel, ta ütleb, ta on meile tarkuse. Me oleme võtnud siin paigas meelevalla. Me kuulutame siin, et see on koht, kus Jumala vaim elab. See on koht, kus Jumala tahe sünnib. Ja siis ta ütleb, valgustab meie südame silmi, et te teaksite, milline lootus on tema kutsumises. Keda iganes Jumal on kutsunud, selles on üks selline vägev lootus. Milline on tema pärandi kirkuse rikkus pühade sees? Milline on tema väevõrratu suurus meie heaks, kes me usume tema tugevuse jõu mõjul? Ootootootoot, nüüd läheb väga imelik. Kus see jõud äkki, mina pidin ju hirmus vägev olema, nüüd äkki tuleb tugevus tema käest. No loeme siis veel edasi. See sai tegevaks Kristuses, kui ta tema üles äratas surnust ja pani istuma oma paremale käele taevas, kõrgele üle iga valitsuse meelevalla ja väe ja ülemuse ning üle iga nime, mida nimetatakse mitte üksnes nüüdses. Kujutad ette, see ei ole mitte ainult nüüd, siin, selles maailmas, selles ajatus, vaikka tulevases ajastus, see kehtib edasi. Ja ta alistas tema jalge alle kõik ning pani tema kõige asjade üle peaks. Mis see sõna oli järgmine? Peaks kellele? Kogudusele ja kes on tema ihu, tähendab meie oleme Kristuse ihu, tema täius, kujutad ette, no hea küll ihu sellest, ma saame aru, aga see järgmine sõna, tema täius. Ei, mina küll ei ole mingi täiuslik inimene, minul on ikka see puudus ja see puudus. Kuule, loeme nüüd Jumala sõna, kui Jumala sõna ütleb, et tema meid kutsus, ta väestas meid. Ta mõtles, kui sa siin seda Efesuse kirja algust loed, siis ta juba ütleb niimoodi, et tema on meid valinud maailma rajamast, oleme pühad laitmatud tema palgees armastuses, meid ette ära määrates lapse õiguse osaliseks Jeesuse Kristuse kaudu enese juurde. Küll on ikka, no ütleme, no ikka päris keeruline sõnastus, aga mis on selles asjas keerulist, kui me nüüd eesti keelestki ei saa aru, mis me siis räägime mingitest tõlgetest ja asjadest, siis meid, ma loen nüüd praegu tema täius, kes täidab kõik kõiges. Ja nüüd ma tahan, et sa loeks, võtaksid muga koos Efesuse 2 ja hakkame 13 lugema. Nüüd aga Kristuses Jeesuses olete teie, kes te varem olite Jumalast võõrdunud, saanud lähedaseks Kristuse vere läbi. Vaata, kogudus teeb ju osa saamist Kristuse verest. Olete, teate ju, me teeme ka seda, eks? Ja siis, aga see on tõeliselt väeline protseduur. Aga meil on mõelda, ah, see on mingi kombe täitmine, see on mingi sõike, ah, no teeme ka vahest ja, ah, vahest jätame ära, vahest usume nii väga. Aga selles samas veres, see toimib ikka veel. Me oleme selles saanud Kristusele lähedaseks. Ühel päeval me olime, mina tean küll, et mina ei olnud kogu aeg Jumalaga koos. Mina ikka tulin mingi aeg. Mõned on lapsepõlves sellest asjast kaas. Ja nüüd ma vaatame 14. Ja tema on meie rahu, kes on mõlemad liitnud üheks ja lõhkunud maha vahe seina, see tähendab vaenu oma ihu kaudu. Vaata, vahel ei ole see, et me ütleme, tead, mina ei tunne, et ma nii püha olen, mina ei tunne, et ma olen nii hea. Mõni ütleb, mina tunnen küll, mina olen nii õige, mina olen nii hea, mind ei saa mitte keegi kiruda, ma olen lihtsalt õigeks tehtud Jeesuse veres ja proovi, kui keegi öelda, isegi kui ma siin lihas kellegi läbi sõiman või saadan kuskile sügavustesse, siis umbes mina olen ikka õige, sest Jeesus tegi mind õigeks. Ma olen kõiki neid kuulnud oma usu tee jooksul nüüdseid lauseid. Võibolla teie ei ole, aga mina olen kuulnud. Nii et just nagu on ükkust ülbust ja seda, et me pole mitte keegi. Aga nüüd ta ütleb see sama, mis me endast arvame ja tunneme, et ta on selle vahe seina ära lõhkunud ja vaenu meie ihused ära kaotada. Vaata, sa võid öelda, oi, et vahest nii ja vahest naa. Aga kui sa loed sõna, siis sõna ütleb,
ta lõhkus ära selle vaheseina, sest meil on tõesti suga kaksipidine noh, endast vahest arusaamine. Tead ajaks välja kurja vaimu, ei tea, kas ikka julgeb. Ajaks välja selle kurja vaimu, oh, kes olen mina, ma pole veel kolm päeva paastunudki. Ma ütlesin, vat, nüüd kui sa lähed siin, miks ma ütlesin, algtekstis polegi see, see sinane sugu ei lähe muidu välja kui palve ja paastuga. Tead, paastul on oma koht ja Jeesus paastus, me teame seda, eks? Ja sellel on oma kindel, nii kui öeldakse, tal on oma ülesanne ja oma kindel väärtus Jumala kuningriigi kõiges asjaajamistest. Nii nagu on see Kristuse verest osasaamine, me ütleme osaduses. Ja ta muutis kehtestuks käskude seaduse. Me oleme nüüd igasugusest, üks tõeldakse, oi vaata, sa oled ikka selline, sellepärast sa oled see, nüüd peab seda tegema, siis saaks selle, et kui sa nüüd kolm päeva ikkagi seda teed, siis sa saad selle valme vastuse. Tead, need asjad ei toimi, Jumala. Selles vaimus ei toimi. Sa võid nii kui öeldakse, et terve tsirkuse Jumala ees ära tantsida. Oled proovinud. Peaks sündima, aga ei sünni. Jumal ütleb, midagi peab olema veel. Oles, tule siira südamega minu ette. Tule, me proovime, tead kõik ära teha, pingutada, tahame tal. Vahest ütleb, kuule tead, polegi vaja pingutada, sa oled nagu nii minu laps. Polegi vaja väga muud pingutada, kui hoia minu ligi, otsi minu palvet, otsi seda kuningriiki. Kui sa siin Efesus esimesed peatükki loed, siis ta ütleb niimoodi, et ta on meid Kristuses valinud enne maailma rajamist, sa olid juba enne ära valitud ja ta on nüüd kutsunud sind. Ja nüüd, kui selles ihus, kui ta muutis kehtetuks käskude seadused luua eneses need kaks ühe ainsaks uueks inimeses tehes rau. Saad aru, me ei ole nüüd hästi palju inimesi, Lea ja Aivo ja Kristi ja Monika ja Koit ja kõik, mis me siin oleme, meil on hästi palju inimesi. Me oleme kõik selles samas Kristuse ihu sees. Üks, nii et kui täna, ma võin tuua sulle sellise näite, et nii nagu üks Jumala mees ütles, et ta oli öösel ärganud, ta oli otsis Jumalat, tegelikult see on Orlovski, Denis vist oli see mees, ja tema ütles, et ta oli noh, nii meile heitel otsis seda, et sõna peaks toimima, aga ei toimi, ta ei tahtnud enam apostlite tegude raamatutki lugeda. Sellepärast, et midagi kuskil on nagu vajaka. Eks meil ole ka väga palju sellist, noh, nagu me ütleme, võibolla nagu ameerikaliku õpetust, et võibolla sisse tulnud, aga noh, kes seda sõike tunne, et noh, võibolla tõesti. Aga kui me nüüd seisame ja tema oli nii jädas, noh, Jumal ees kõige sellega. Kõigepealt ta rääkis loo sellest, kui ta oli noor kristlane ja hakkas alles koguduses käima. Ta ütles, tead, ma olen mitu päeva poolt palvetanud üldse Jumala poole. Aga ta oli saanud kogu, keegi oli kuskilt saanud ühe raamatu, kuidas kurje vaime välja ajada. Ja ta luges seda raamatut. Ja siis tuleb kogudusse. Ta ütleb, ma ei olnud mitu päeva palvetanud, just täpselt rõhutas seda kohta. Ja siis koguduses üks proua kurivaim avaldus seal samas koguduses. Ja siis nüüd pastor ütleb, sina lugesid seda, noh, ma ei tea, kas ta siis andis talle lugeda või sina lugesid seda raamatut, mis veel uus raamat oli koguduses. Ja lugesin, no nii, mine temaga nüüd teise tuppa. Ja siis ta ütles, et noh, mis ta siis tegi. Võit alguses see naine oli teinud igast ääli ja lõugand ja siis ta oli lõpuks võtnud kätte ja noh, nii kui äälega me. Ja kujutad ette, alistuski, läkski kuri vaim välja. Ütle sa praegu. Ja siis ta ütleb, kas see oli tema vägi, millega ta läks välja, eks ole? Kui tihti me arvame, et ma ei ole piisavalt väärtuslik, et teha seda ja seda, mida Jumal on öelnud. Kule, ma tegin siin natuke pattu, kule, ma karjusin siin oma laste peale, nüüd kindlasti enam ei toimise. Tead, see on saatana vale meile. Ja siis ta ütles, et ta oli siis juba mingi pikka aega teeninud, ta sai aru, et see, mis Jumal on annud, see on meile annud. Ja vahest see, noh, me võin öelda tõesti, et see peaks juba sündima, aga ma ei näe seda igakord toimimas. Kas ma siis lasen nüüd lahti sellest või?
Tead, kui paljud inimesed lasevad lahti, nii raske on Jumalat otsida. Kaks korda proovisin palutada, ah, ei see Jumal kuule midagi tõmba. Tead, Jumal ei viska sigade ette pärleid kerglaselt. Jumal ei viska oma teemante ja kulda lihtsalt nende ette, kes korraks katsetavad. Ah, ma pole veel midagi, ma olen kohe maailma tagasi. Aga see mees, nagu ma ütlen, Orlovski, tema oli tõesti juba teenistuses, koguduse pastor. Ja kui ta seisis Jumale ees ja hüüdis Jumale ees, mis iganes paastus ja palvetas, kuni ühel päeval Jumal täitsa suveräänselt tuli talle unes. Võttis ta kaasa ja viis ta sinna saatana, nagu seal oli suuke, nagu me ütleme, niuke väike teenistus või väike koosolek. Nagu me ütleme, me, nagu vaata tööjuures on ka need hommikused nõupidamised. Me tuleme kokku, et nõupidada, tõud seal oli täpselt samasugune teda viidi. Jumal viis nagu unesta sinna, sinna nende koosolekule ja mida seal arutati. Ta ütles nüüd, sina nüüd lähed ja öeldakse täpselt, kus tänavas ja kus iganes. Ja ütleb, et sa lähed ja nüüd lööd selle mehe maha, ütleb teemonile. Ja ta saab aru, et jutkeb temast. Nii. Nägi selle une ära, ärkab hommikul üles, noh, mis sa siis ikka nii väga oskab teha, noh, midagi rohkemat ei sündinud. Ja siis läks mitu ööd mööda ja siis tuli see, ta ärkab sellise valu peale üles öösel, et niimoodi, et sõike tunned, nagu keegi sõna otses mõttes, et nagu väänaks ta käsi ja teeb silmad lahti ja vaatab, väänabki, teem on tal toas ja väänab sõna otses mõttes füüsiliselt ta käsit. Ja nüüd ta ütleb, Jeesuse nimel välja. Ja siis ta ütleb, ta läheb välja ja siis ta vaatab tagasi. Tead, ja ta sai Jumala käest selle ilmutuse, et meie oleme teemonite suhtes nii leebed. Me kõik arvame, ei no rohkem siis pole vaja või no, ah tead, mina olen juke vähe puudulik, et ma ei ole nii väeline. No sellepärast ta ei lähe ära. Sa pead kindlalt teadma, et sul on antud see vägi meelevalt Jeesus Kristus. Vaevalt, et see saatan sind kardab. Vaevalt, et see teemon sind kardab. Ta kardab sind sellepärast, et sina oled Jeesuses Kristuses see üks ihu, millest ma siin rääkisin. See üks ihu. Jeesus, mina olen Jeesus, sina oled Jeesuse sees. Või tead, Jeesus on sinu sees, tähendab niipidi. Jeesus on sinu sees. Saad aru? Ja mina olen üks aeg selle ilmutuse enda jaoks saanud. Ma mäletan, et kui me hakkasime siin palvetama teatud aeg, siis ma siin saatan, sa võid mulle vastu hakata. Aga mina, Jeesus minus, sellele sa ei saa midagi teha välja. Ja Orlovski rääkis oma kogemuse sellest, et see teem on mitu korda seisatas uuesti. Ja kui ta ütles, et ta pidi ikka päris mitu korda, saad aru, teemonid on nii harjunud, et me nii ei usu seda, et nad ära lähevad. Me oleme nii hästi, nii kui öeldakse, jälle tuleb tagasi. Ei, sa lähed ja me peame teadma, et meil on see vägi ja meelevalt. Ja siis ta ütleb sulle, oi vaata, sa tegid see teema, oi sa tegid midagi, ei ma ei kuula siin. Kuulad küll, sest Jeesus minus, üks ihu, vaata siin, kui ma lugesin. Ta muutis, et luua eneses need kaks üheks ainsaks uueks inimeses. Vaata selle, see on üleloomulik, seal ütleb, vaata ka üks inimene. Vaata ta ütleb, vaata seal ta ütleb mitu korda üks uus inimene. Mitte mitu uued inimesed kõik, vaid üks uus inimene. Olete vaadanud, see on üleloomulik. Vaata, teatud klipid tulevad seal, kui nad kordavad erinevad. Vene keeles on seal eraldi one new man vist, jah. Et ja siis ta ütleb, et see on see üks, kuna meie oleme, no et ma proovin sulle täna selgeks teha sellest, et me oleme üks Kristuse ihu kõik. Sa oled seal sees olemas juba. Ei ole üksinda maha jäetud, kuskil hüljatud, kuskil kõrvalend. Ei ole. Jeesus on kogu aeg sinuga. Ta on sinu sees. Nii siis. Ja nüüd. Ta tuli, et lepitada Jumalaga mõlemad ühes ainsas ihus risti kaudu. Mis mõlemad? Kes mõlemad? Kas Jeesust oli mingi kaks ihu või? Ei, ta ütleb kogudus, need inimesed ja Jeesus. Jeesuse kaudu lepitati meid kõiki. Ma ei tea, kas ma suudan selle sulle praegu selgeks teha, mida ma võibolla ise olen nagu midagi ära maitsnud ja nüüd tahaks väga seda selgeks teha teile.
et me oleme nüüd tõesti see üks ihu, see vägi meie sees. Ei sõltu, kordan veel üle. Teate, me oleme üks uus inimene Jeesuses Kristuses ja me ei kaota seda väge mitte kunagi. See kivi, mille vastu me, kui me tahame hakata Jeesusele vastu rääkima, ta piibel ütleb seda, et sa lõhud ennast ära, kui sa selle kivi vastu võitled. Et ära lõhu ennast tema vastu ära. Ole see, kelleks ta sind on teinud, üheks inimeses ise endas. Vägi ja jõud üldse ei sõltu selles, kaua sa ennem paastusid, kaua sa ülistasid. Nii et vahest mõtled, oh, me pumpame üles, nüüd, täna me pumpame ülistusega üles, vaat, siis saime vähe kätte. Ja tõesti me ülistame Jumalat selles mõttes, et me ülendame teda. Ja nüüd Kristus Jeesus meie sees. Nii et kui me selle ära mõistame, me mõistame ära selle, et Kristus on koguduse pea. Tema juhib seda kogudust. Kui me mõistame ära selle, et Kristus meie sees, siis me astume ükskõik millisesse ruumi. Siis mina ei ole mitte vilets ja saamatu ja ma ei tea, mis iganes. Oh, ma olen alles nii nõrk. Ei! Kui väikesed lapsed, kellel on õpetatud, ma tean oma perekonnast öösnaga, õepoeg ärkas öösel ülesse ja siis ta nägi, kuidas teemonid olid tal toas. Aga kuna ema oli õpetanud, et aja välja, siis ta tegi õhu puhtaks. Küsis, kas läks? Ja läksid kõik ära. Isegi pisike laps. Minu mõelest Lester Sumral ütles ükskord niimoodi, et kui kõige viletsam meie hulgas, kelle koht on ainult Jeesuse jala jälgides, kes alla hakkab käima seal. Et no vaata, nagu lastega me kõnnime, paneme tead nagu jalgade peale, vaata siis nad veel ise hästi ei kõnni, aga paneme nende, võtame kätest kinni ja siis nad juba teevad oma esimest. Vaat see on ka vägev, sama vägev. Nii siis. Jah, seda ma juba rääkisin. Siis selle ma jätsin rääkimata siin, et ma ei ole vaja muidugi vähendada ka selle, kes on siis need teemonid. Nad ikkagi on siin olemas. Et see me ei saa öelda, et nad ei ole mitte miski. Me peame selles mõttes nad ikkagi välja ajama. Ja siis ta, kuna ta oli seal koosolekul käinud, siis ta seisab ja ta näeb järgmine, no ma ei oska neid une nagu see päevasid täpselt öelda, aga mingi aeg läks mööda ja ta näeb, kuidas taevast sealt teisest taevast kuskilt ta näeb lausa unes, kui sealt tuleb mingi asi alla. Mingi pisike tuleb ja siis kukub niimoodi pläraki, nii kui märg kalts sinna maha. Ja siis ta sai aru, et see oli see, kes tuli teda ründama ja kõlasid sõnad. Inne, kui see on ilmutra, tema on ta ära võitnud talle vere läbi oma tunnistuse sõna läbi, ega ole oma elu armastanud surmani. Vaata, siin on üks suur tarkus. Vaata, kui me oleme kõik oma soovid. Ma ei tea, mitte soovid. Vaata, nii kui öeldakse, kui meil on nii, ei, mina arvan nii, mina teen nii, mina tahan nii. Kui sul on seda mina veel ikka alles, siis ta ütleb, vaata, see, sa peaksid just kui selle... Nagu ütleme, me sureme koos Jeesusega. Oled sellist väljendit kuulnud, eks ole? Sa suretad oma ihus ära selle, mis nagu räägib vastu. Ja isegi kellegi kuskilt ma kuulsin, et ta oli unes või oli see sama Orlovski, kes see nüüd ütleb. Aga tähtis on see fakt. Ta ütles, et unes ründas seda koer, täiesti maruline koer. Ja seal unes... ütles see koer talle, kas sa tõesti arvad, et me kardame sind või? Ta ütles, te kardate Jeesust minus. Ja siis ta ütleb, ja siis nad kiunus lausa nii, et läks ära. Vaata, üks koht mingi piiblis on ka, et kus nad värisevad teie ees ja põgenevad, eks ju. Nii et... No täh, ma nüüd katsun oma siin, aadate kaua ma olen omadega jõudnud kuskile.
Ja nüüd, kui meie räägime ka sellest asjast, mis puudutab tervenemist, siis tegelikult, kui Jeesus tuli, mida ta hakkas tegema? Ta hakkas tervendama inimesi. Ja nüüd, kui meie palume tervenemise pärast, ka ise enda tervenemise pärast, siis võt see on see koht, mis ma ütlen, mina olen samamoodi teatud asjades jänni jäänud. Teatud ilmutus mul on, ma ei võta enam vastu teatud asju. Ja siis ma lähen jälle nagu mingisuguse asjaga nagu jälle rööpast välja, mingit asja, oi nüüd ma otsustan, ma hakkan määrima ja ma ei tea, mis iganes. Tead, kui Jumal on sulle selle mingi vitamiini või määrimise annud ja sa oled selles kindel, aga mina mäletan ühte tunnet, kuidas ma sain ühe retsepti ja mul on nagu nahaga siin probleeme ja siis teen, mitte mingit muutust ei ole. Ja tead, ma läksin nii kurvaks. Et ma olen juba tõesti üle kuu aja teinud ja mitte mingit muutust, isegi põletikulne protsess mul siin käe pealt ei ole ära läinud. Siis ma ei tea, mis mul mõte tuli, võtsin kätte, mul võtsin selle piiritusega, määrisin oma kätt, teine hommik vaatan, põletik lahkunud. No nagu vale asjaga, eks ole nagu, ja siis, aga kujutate, ma sain kurvaks, ma läksin kurvaks, et see asi ei toimi, tervenemine ei toimi, ma tegin noh nii palju väepingutus ja rahalist pingutust, eks ole, või mingit iga, ja äkki sain aru, ma sain aru sellest, et ka tervenemine igat moodi, igas valdkonnas kuulub meile, aga nüüd saatan proovib kogu aeg meile selgeks teha, et see ei ole meie käes, see ei ole meie vägi või see ei toimu või sa pead kuidagi selle välja teenima. Ta ei annud meile mitte väge, vaid ta tegi meid väeks. Ta ei annud meile mitte püstolit, vaid ta tegi meid püstoliks. Ta ei annud meile mitte mõõka, vaid ta tegi meid vahedaks mõõgaks kaheteraliseks. Nii et kui ja see maa, mis siin kõik on, see on antud ka sellele ühele inimesele, Jeesus Kristus. Ja mõtle, kui Jeesus annab, aga selle paiga ta on meile annud, selle paiga, kus meie elame. Eks, kes Haapsalus, kes võibolla Ristil, nagu meie siin Läänemaal need kohad on, kes Saaremaal. Ta on annud need paikkonnad meile, kas me valitseme nende paikade üle või lihtsalt oleme siin umbes nüüd, ei vabandage, meie siin tegime ühe koguduse, aga ärge meid ülita teid üle üldsegi mitte, me lihtsalt oleme siin niisugused, ei oleme niisugused, me oleme väelised, sest Jeesuse plaan on tervendada siin paigas inimesi. Ja kui see sama Orlovski, kelle tunnistust ma kuulsin, ta ütleb, ta nägi ja Jumal hakkas seda pärast seda, kui ta hirmsasti otsis seda Jumalat, hakkas tale näitama unenägusid. Ta ütles, öö järel ta nägi suuri imesid, mis sünnib. Ta ütles, koguduses inimesed tulid, ta nägi pilte, kuidas altari ette lihtsalt inimesed tormasid. Mitte keegi ei pandi isegi kuulutusi välja. Inimesed tulid koguduse, ta nägi niimoodi järje pidevalt kogu aeg. Ta ütles, et ta nägi seda, kuidas koguduses ei olnud lastetöö tegijad. Ja kuidas siis nagu unes tuli sellest ainult juttu, aga kuna on toid aru saanud, et see on Jeesuse kogudus, siis kuidas lapsed tulid, kuidas täiskasvanud tulid, ta ütles täpselt see sama koht, mis piiblis ta nägi, kuidas noored tulevad ja ennustavad, kuidas vanemad näevad unenägusid. Siis ma tean, mina kuulasin just seda Orlovski jututest, ta oli kogu mõelnud, et miks pärast need vanad inimesed unenägusid näevad. Aga nad on nii vanad, noh, kus sa ikka mujal räägid, nad on nii väsinud ja vaevatud ja vanad, eks ole. Ei, ma ei tea, miks Jumal on valinud unenäod oma kõne allikaks. Ta ütleb, unes ta annab oma õigetele, ta annab sõnumeid oma õigetele ja ta ütleb, teate, suuremad asjad on sündimas. Me ütleme täna Jumalale seda, et oi, aga pärast, no millal see pärast nüüd tuleb, no millal see pärast on? Esimese apostlite ajal, see minu mõelest apostlite tegudes, kui seda ei ole praktiseeritud, mitte kuskile, et ainult paastu ja valvega läheb välja. Eks? Apostlite tegudes, kas nad paastusid, lugesid sellest? Ei, nad lihtsalt ajast välja. Tead, miks nad välja ei läinud? Sest teie usk oli vilets. Nad ei olnud kindel selles õiguses,
mis neil oli Jeesuses Kristuses antud. Ma tahan öelda veel ühte fakti, võibolla see on ainult minu mõistmise või seal mõõdukuse sees kuskil, et tead, kui tihti me mõtleme, et aga mul ei ole seda tunne, nagu kurje vaime väljada, mul ei ole, las teised teevad, need on nagu, aga kui sul ei ole kedagi teist, aga kui sul ei ole mitte kedagi teist, kas sa siis ei teegi vä? Ootadki ja kannatadki ja las mõnitabki ja las alandabki vä? Meil on antud meele veel. Muide piiblis on see, keda ütleb, et kuule, Paulust ma tunnen, Apollost ma tean, aga kes sina siuke oled? Kui see vaata, see nõid hakkas seal, aga kes sa siuke oled? Või kui need jüngrid, esimesed jüngrid, vaata, kes ta saates välja ja andis, ta, vaata, öeldakse, et ta andis neile väe, nii nagu ta oleks annud, ei, ta ei annud neile, andis selle missiooni jaoks, kui nad välja saatis, andis sellele 70 väe, 12 andis väe, minge nüüd ja tehke seda. Ja kui nad tagasi tulid, siis ta ütles, miks te olete nii rõõmsad selle üle, et ühesõnaga, et kurjad vaimud läksid? Parem olge selle üle rõõmsad, et teie nimi on eluraamatuse. Vaata, me ei saa aru. Me mõtleme, et oi, ikka kui kurri vaid, meil ei ole vägev ikka. Oh, vaat siis on ikka vägev. Aga tead, Jumala määratuses on asjad nagu teistpidi kuidagi. Et tema jaoks on nii imeline see, et me oleme tulnud Jumala kuningriiki ja et me oleme tema jaoks. Ma ei tea, kas te täna üldse midagi must aru saate. Ma nii väga loodan, et midagi saate. Nii. Et langenud inglid räägivad sellest, no mitmed inimesed on saanud ilmutuse sellest, kuidas langenud inglid ehk teemonid räägivad ju sellest, et nad ju värisevad Jumala ees. Nad värisevad tema väe ees. Ja kui need apostlid seisid seal ja tervendasid haigeid, siis apostlite raamatus ütleb ilusti, et miks te vaatate meile otsa, nagu see oleks meie vägi? Ja vaata siin ka, mäletan seda usude algust, kus Jumala vaim ükskord ütles meile, et tead, see asi ei sündinud selle pärast, et inimesed oleks hakkanud teid ülistama, aga teie olite veel vaimus nagu nõrgad. Ja vahel on tõesti see, et me oleme vaimulikult nagu lapsed ja meil on vaja kellegi mentori abi või tuge või seda. Aga ei ole see sellest, kui palju sa ennast nagu ütleme usuliselt üles pumpad, vaid tema plaani kohaselt asjad toimuvad. Nii et tahan sulle öelda, kasuta seda meelevalda, mis sul on Jeesuses Kristuses ja nii et kui sul ei ole seda erilist tunnet, no seda tunnet, eks ole, seda tunnet, et peaks nagu välja, no siis seda tunnet ei pruugi üldse tullagi. Sa pead teadma mida? Tõde! Ja tõde on Markus evangeeliumis. Näiteks ma näitan sulle, mis deklaratsioon sulle antud. Võta Markus evangeeliumi lõpp. Muidu jääbki niuke mulje, nagu ma räägiks mingit ümmargust juttu ja me ei teagi tegelikult, missugune meelevald meil on antud. Aga see on kõik, et me oleme ikkagi seal Jeesuse sees. Vaata, vahest tekib niuke tunne, et me arvame, et me ise enesest olemegi nüüd hirmusväelised. Ootu, too minu piiblist kadus Markus evangeelium praegu ära. Nii, võtta lahti Markus evangeeliumi lõpp, seal on lihtsalt ilusti 16, siis see jah. Jeesus ütles neile, minge kõike maailma. Kuulutage evangeeliumi kogu loodule, kes usub ja on ristitud, see päästetakse, aga kes ei usu, mõistetakse hukka. Usu seda, mis on Jumala sõnas öeldud. Kuid uskujaid saadavad sellised tunnustähed. Nii, mis need siis saadavad? Minu nimel ajavad nad välja. See on nii, kui ma ütlesin, see Rooma kuni keiseriik, eks ole? Nemad ütlesid, Rooma keisriigi nimel me vallutasime selle maas ja kuulunud meile. Meie oleme siin selles paigas, vaat see, Jeesus saatis meid siia, siin on üks kogudus. Ja meie oleme nüüd taeva kuningriigi deklaratsiooniga siin ja me valitseme siin. Me ei saa omale rohkem valitsuste võimu võtta, kui see on meile antud. Minu nimel ajavad nad välja kurje vaime. Nad räägivad uusi keeli, tõstavad paljaste kätega üles mürk magdusid. Ja kui nad jooksid isegi,
mürki, siis midagi surmavat. Mürki ma palkusin välja, aga siin on, kui nad jooksid, midagi surmavat ei kahjustaks ja neid haiged, kellele panevad käed peale, saavad terved. Terveks. Ja siis võeti issand üles. Tähendab, meil on antud kindel deklaratsioon, kindel reeglistik, kindel, mida me tegema peame. Ja ma usun, et sa enam ei väida seda, et sul ei ole tunnet, et tunne peab tulema. Keegi pole üldse tunnetest rääkinud. Ma tahan lugeda laulud 27. Nii et see on sinu piibel ja sinul on see sõna antud. Ja see sõna on antud meile tõesti see, et issand on mu valgus, mu pääste. Keda ma peaksin kartma? Ja kui ei küsib, kas sa julged ikka välja ajada, kas sa ei kardagi vä? Ma arvan, et me oleme siin nii palju praktikat juba kogenud, kuidas teile tundub. Enam me ei mõtle üldse nii, et me kardame, eks ole? Vist ei ole enam seda. Mis kogudus ütleb jah või ei? Ei karda, eks ole? Et tegelikult, noh, me ei ala hinda, aga me ei pea üldse värisema, sest see, mina olen Kristus Jeesus. Vaata, see ei olegi enam, see ei ole sina, Lili, eks ole? Sina lähed oma väega peale, sina lähed oma võimuga. Ma võin teha, nii kui öeldakse, ma ütlesin, et just praegu lähen kellegiga tülli ja mõtlen, ma olen nüüd nii, ei, ei. Kui sa lähed ikkagi selle sama, mis sa oled. Ja issand on mu valgus. Sest kui ma midagi teen, siis ma palun ja andeks ja ma saan andeks, ja ta ütleb Jumala sõna. Tegin pattu, ärritusin, palusin andeks. Issand jääb minu valguseks ja tema on mu pääste. Keda ma peaksin siis kartma? Kas neid inimesi, kes siin maa peal valitsevad ja mind mõnitavad või alandavad või mis iganes? Ei! Issand on mu elu võimas kaitse, kelle ees ma peaksin siis värisema. Kui kurjategijad tuleb mu kallale, mu liha sööma, mu rõhujad ja vaenlased, siis nad komistavad ja lihtsalt kukuvad. Ja kui sõjavägi seab leerimu vastu, no, on ikka pandud kriteeriumid ka. Vaevalt, et ühe inimese vastu on sõjavägi, eks ole, tuleb. Meil on praegu siin sõike sõjaolukord ümber ringi maailmas, siin sõjakolle, seal sõjakolle. Nii et tegelikult Jumala plaan on see, et meie kuulutame rahu sellele paigale. Ta ütles meile, palvetage Iisraeli pärast, palvetage rahu Jeruusalemale. Ja ometi me teame, et seal on praegu sõda. Kas ma siis võitlen Jumala vastu või? Ikkagi palvetan edasi rahu, sest see on meie õigus, sest Jumal on lausa öelnud, paluge rahu. Nii, ma ei tea, kuidas need asjad kokku lähevad, ma tõesti ei tea. Kui siis sõjavägi, ära karda mu süda. Kui sõda puhkeb mu vastu, sellestki ma loodan tema peale. Ühte ma olen palunud issandal. Seda, et ma üksnes nõuan, et ma saaksin asuda issanda kojas. Kogu oma eluaja ning tähele panna issanda leebust ja mõtiskleda tema templis. Sest ta peidab mind oma majasse kurjalajal, ta peab mind salajas oma telgi pelgupaikas, ta tõstab mu üles kaljule, nüüd kerkib mu pea üle mu vaenlaste, kes mu ümber on. Ja ma tahan temaga telgis offerdada õiskamisoffreid, ma tahan laulda ja mängida issandale. Vaata, kui huvitav on see, et ma lihtsalt ükskõik kui keeruline on olukord, nii nagu apostlite tegudes, nad ju kogudus kiitis ju tookord seal, kui Paulus istus või see Peetrus oli vangis ju. Kogudus ülistas kiitis ja palusid tema pärast. Ja kuidate, too aeg olid inglid ikkagi nii tavaline asi, et kui see teine tüdruk läks ukse juurde, siis ta ütles, ah ingel seisab seal, noh see pidi ju vangis olema üks. Et ingli nähtus oli nii tavaline, meil ei ole see nii tavaline, eks ole. Et siis nad ütlesid, oh, see oli ingel. Nii et, aga mina tahan sellele Jumalale ja igal pool tulevad alati eksitajad. Issand, kuule mu häält, kui ma hüüan. Ole mulle armuline ja vasta mulle. Sinu sõna on see, mida mu süda ütleb. Otsige mu palet. Vaata, sinna ma tahtsin täna väga jõuda. Siis ma otsin, issand, sinu palet. Ära peida oma palet minu eest, ära tõuka eneses vihas mu sulast. Sina oled mu abi, ära lükka mind ära, ära hülga mind mu pääste Jumal.
Siin ta isegi ütleb, kellelgi on juba olukord olnud. Aga läheme 11. Õpeta mind, issand, oma teele juhata mind tasasele teerajale mu vaenlaste pärast. Ranna mind mu rõhujate meelevalda, sest mu vastu on tõusnud valetunnistajad, kes turtsuvad vägivallast. See valetunnistajad, saatan käib iga päev, sa tead seda ju, saatan käib iga päev meie peale kaevamas. See on piiblis kirjas, see ei ole mitte minu. Ja tegelikult ei ole alati vaenlased need, kes otse need inimesed mul siin, võibolla mõni augub ka. Ometi ma usun, et saan näha issanda headust elavate maal. Oota issandat, ole vahva ja su süda olgu kindel. Oh, oota issandat. Ja kui ma täna ütlen sulle, tead, suuremad asjad on oopi sees. Imelisemad asjad on oopi sees. Ja meil tuleb jääda kindlaks selles, mis Jumal meile praegu on rääkinud või annud. Täpselt samamoodi üks asi, millega me ei ole eriti tegelenud, aga kui me siin palvetasime, nii et siis üks näide veel, mida ma lugesin just hiljuti. Perekond, kelle nad olid kõik antud nagu lapsendamisse. Tähendab, aga tal ei ole, just ma lugesin see, vaata, ma jätsin selle vahele, et noh, et ema isa on maha jätnud kellegi. Et see oli perekond, üks, kaks last vist nende perekonnas, ma ei tea, kus 6 või 7 last neid oli. Ja kaks olid nagu kristlased, tegelesid üks või lausa pastor. Ja siis selgus, et need lapsed anti erinevatesse perekondadesse. Ja üks selle pere õdedest, oli siis nüüd juba abielus täiskasvanud inimene, tal olid oma lapsed ja siis selgus äkki, kui ta arsti juurde läks, et tal oli ajukasvaja ja kui arstid selle lahti lõikasid, ei olnud seal mitte midagi enam teha. Aga see info jõudis nüüd pastorini. Ja nüüd mida pastor tegi? Ta ütles, nad võtsid kätte, ostsid muidugi lennukibileti, siis nad võtsid, murtsid leiba, võtsid osa Kristuse ihust ja verest ja kuulutasid Jumala meelevalda. Ja sõitlesid seda haigus, sõitlesid seda vähki. Ja kui nad kohale jõud sinna sellesse paika, siis tegelikult Jeesus oli selle naisele juba ilmutanud ennast. Ta oli selle peale juba, kui nead jõudsid lennukiga kohale, ta oli saanud ilmutuse Jeesusest. Ta oli võtnud juba Jeesus oma päästeks vastu ja väga kiire tervenemine toimus. Nii et ma räägin, et kui ma ütlen sulle täna, ma andsin sulle valmis retsepti, siis ma ei annud sulle valmis retsepti, vaid ma andsin sulle selle retsepti, et sa oled Jeesuses Kristuses on meil üks. Ja Jumal ütleb, küsi minu käest, ma juhin sind. Ma annan sulle nõu igas elu olukorras. Kui sa arvad, et Jumal ei ole huvitatud sellest, et sul on üks kõrvarangas kadunud, siis see on jama. Ta on absoluutselt kõigest huvitatud. Nii et oleme väga õnnistatud selles, et ta on meie Jumal kõiges ja mitte ainult Jumal, ta on meie isa. Ta on meie isa, kes meid nii jäägitult armastab. Sellepärast ma palvetan ja õnnistan igat ühte, kes seda kuuleb praegu või kuuleb järele Jeesuse Kristuse nimel. Mitte mingisugused võimsad, kellegi inimese poolt räägitud sõnad, vaid issand, vabasta sinna vaim, kes teeb need sõnad väeliseks ja elavaks. Las sinu vaim tuleb inimeste eludesse, tule ja muuda seda paika, tule ja muuda meie elukeskkonda, tule ja muuda, et Jumala kartus ärkaks ellu, tule, isame tänam, et see, et kui inimesed saavad terveks, siis see on Jumala riigi kuulutamine ja meil on eesõigus palvetada, kui iganes keegi palub palvet, siis issand me täna läbi kaamerate, sõitlen iga haigus, sõitlen surmavaimu, ma sõitlen igasuguseid haigusi, olgu see lihaste lõtvus, olgu see onkoloogia probleemid, Jeesuse Kristuse nimel, ma seon iga haiguse ja ma käsin lahkuda nendest ihus, nende inimeste ihus ja ma ütlen, issand, las sinu tarkuse ilmutuse vaim tulla, las sinu tõe ja väe vaim tulla Jeesuse Kristuse nimel ja kõik need magajad, kes on ära külmunud oma enese jõus ja väes jäässe Jeesuse Kristuse nimel, issand, ärata need magajad ülesse, ärata need elavad surnud ülesse, sest Jumal, sina ütled, et sina tood
lõpuaegadel ennem oma tulekut, et varsti tulevad, nii nagu ma tsiteerisin seda, et pärast seda sünnib, nii nagu Joeli raamatus, apostlite tegude raamatus on see sama kirja kohta, aga ma võtan Joeli raamatu ja kuulutan lihtsalt need sõnad välja, mis sündima hakkab. Kõigepealt hakkab sündima see, ma läkitan ja tuleb issanda päev suure, tema pöörab vanemate südamed jälle laste poole, laste südamed vanemate poole, et ma ei peaks tulema lööma maad needusega. Nii et see on väga tähtis roll, mis Jumal teeb. Ja ja see ei sünni mitte inimliku vaimu läbi, vaid väe ja Jumala vaimu läbi sünnib see kõik. Selle Joel 3.1, aga minu piiblis on Joeli koht. Okei, kui ma ei leia Joeli üles, võtan apostite 2.17. Miks ma seda üle? Äkki sina leiad üles Joeli raamatu 3.1. 3.1 loe, võtta sina Joeli 3.1, mina võtan apostlite teod 2. Ja mina ütlen 17. Ja see kõlab niimoodi. Ja viimsel päevil sünnib, ütleb Jumal. Ja need on need, mis tulemas on. Ma valan oma vaimust välja kõigi inimeste peale. Teie pojad ja tütred ennustavad. Ja neie noored näevad nägemusi. Ja teie vanad näevad unenägusid. Ja isegi teenrite ja teenijate peale ma valan välja vaimust. Ja needki ennustavad. Nii, Lea, loe siis see Joeli. Ja ma tean, aga lihtsalt, et Jumalul on, nagu ütleme, sõnas on mitu kirjakohta, mis täpselt sama tsiteerijad. Ja pärast seda sünnib, et ma valan oma vaimu kõige liha peale, siis teie pojad ja tütred hakkavad ennustama, teie vanemad uinud unenägusid nähes, teie noored mehed näevad nägemusi. Ja neil päevil valan ma oma vaimuga sulaste ja teenijate peale. Kujutate, kas see ei ole see julgustav, kui ma ütlen praegu, et ühesnaga minu pojad ja minu tütred hakkavad ennustama. Eks? See on kirjas piibis, täpselt nii sünnib. Minu, selle just nimelt minu, sest mina olen praegu preester, mida ütleb, me oleme püha preester, kond see, kes kuulub Kristuse juusse, ja minu poeg, minu tütar hakkavad ennustama. Ma lihtsalt võtan selle sõna ja ma lihtsalt usun seda sõna, sest see on Jumala sõna, kui kõik muu on täide läinud ja alles piibli lõpp on praegu käes, siis tõesti, mulle ei jää mitte midagi muud öelda. Me oleme õiges kohas, me teeme õiget asja, me oleme täpselt siin, et võtta see positsioon, mis meile kuulub. Nii nagu apostlite tegudes, nad läksid erinevatesse linnadesse ja kuulutasid seal Jumala kuningriiki ja Jumala kuningriik tuli. Ja sai rajatud. Ka kui inimesed saavad terveks, see on jälle Jumala kuningriigi laiendamine. Nii et täna me enam ei ütle, me oleme väetid ja viletsad, vaid täna me ütleme, me oleme Jeesuses Kristuses antud. Meil on kõik vägi, kõik, isegi kõige väiksem meie hulgas ei peaks kartma. Nii et Jeesuse nimel olge õnnistatud ja kuulutame, et sinu kuningriik ja sinu tahe sünnib siin, kus praegu meie nagu vastutus on Jeesuse nime.